Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube aku, Nadar Arfan. Seperti biasa, mau share kegiatanku hari ini. Ini keadaannya baru pulang dari pasar ya teman-teman. Tapi belanjaan ini semua bukan untuk dikonsumsi sendiri ya teman-teman, melainkan untuk dijual kembali. Nah, ini tuh belanjaan yang sudah dikemas, yang udah dibungkus dengan rapi, siap untuk dikirim ke pemiliknya. Jadi kami tuh jualan melalui via online ya teman-teman. Pokoknya yang mau order silahkan, tapi melalui online. Dan ini kami sudah ada pelanggan tetapnya. Sementara Pak Su itu udah siap-siap mau antar ke pemiliknya ya teman-teman. Udah siap kirim. Nah, jadi ceritanya itu kami sedang usaha online, yaitu belanja untuk kebutuhan dapur, tetapi yang kualitasnya yang bagus. Jadi setiap hari itu belanja pagi-pagi. Setelah itu belanjaannya itu sampai di rumah, dan sesampainya di rumah ditimbang kembali ya teman-teman, agar pelanggan itu nggak kecewa. Karena pernah gitu belanja ya, kita percaya aja gitu sama yang jualan di pasar, tapi ada yang komplain gitu, timbangannya kok kurang. Jadi sejak itu, daripada kita dikomplain orang dan orang nanti takutnya kapok belanja sama kita, itu kami timbang-timbang lagi di rumah untuk paskan timbangan. Ya, alhamdulillahnya berjalanlah usaha kami yang online ini sampai sekarang. Ini bersihkan karpet dulu ya teman-teman, dijemur karpetnya. Memang karpetnya sudah bladus ya, udah jelek, tapi memang sayang gitu, masih bisa digunakan untuk alas-alas belanjaan. Nah, ini setelah diberesi langsung aja mau ngasih makan adik Arfan ya teman-teman. Ini didahulukan dia ngasih makannya karena tuh dia lagi sedang sakit. Nah, itu Abang Arkan banyak tingkahnya ya, nonton TV sambil joget-joget. Untuk adik Arfan itu dia masih batuk ya teman-teman. Jadi kalau dikasih makan masih batuk-batuk gitu. Setelah ngasih makan ini maksudnya dimandiin gitu, karena kan sekalian kalau dia muntah gitu belum mandi gitu kan, kalau udah mandi sayang. Nah, ini setelah habis dikasih makan, udah selesai mandi, kami mau pergi beli air kelapa dulu ya teman-teman. Ini Pak Su sudah pulang ya. Sampai di rumah, ini udah beli air kelapa. Kalau telur ayam kampungnya dari mertua ya teman-teman. Ini kata mertua, kalau anak yang batuknya parah gitu, dikasih ini sembuh. Air kelapa sama telur ayam kampung. Tapi karena adik Arfannya tertidur tadi di jalan, jadi dipending ya teman-teman ngasihnya, dipending sampai adik Arfan bangun. Nah, ini mau siapin telur ayam kampungnya dulu. Yang dipakai hanya kuning telurnya aja ya teman-teman. Ini kuning telurnya mau dicampur ke air kelapa mudanya gitu. Jadi setelah dicampur rata itu diminumkan sama adik Arfannya. Itu katanya obat manjur untuk batuk ya, nggak salah kalau kita coba ya teman-teman. Nah, mertua udah coba sendiri ya teman-teman, manjur katanya. Jadi ini kami mau coba untuk adik Arfan. Oh iya, mau sapa teman-teman di rumah dulu ya. Apa kabar nih teman-teman di rumah? Semoga dalam keadaan sehat ya. Semoga dilancarkan segala urusannya, dilapangkan rezekinya, dan juga diberi kesehatan ya. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Untuk teman-teman yang baru bergabung, aku ucapkan salam kenal ya. Dan untuk teman-teman yang sudah subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kamu, aku ucapkan terima kasih banyak. Untuk cuaca hari ini di sini tuh mendung-mendung syahdu gitu ya, nggak terlalu panas hari ini. Yang sama nggak dengan teman-teman di rumah? Hari ini tuh panas apa mendung? Yang penting disyukuri aja ya teman-teman, cuacanya seperti ini. Nah, ini sudah tahap air kelapanya itu dicampurkan dengan kuning telurnya. Takarannya seperti ini ya teman-teman.
1 gelas gini. Nah, setelah itu diaduk-aduk seperti ini ya teman-teman, agar tercampur rata. Nah, sudah jadi. Ini diminumkan sama adik Arfannya ya teman-teman. Tapi ya gitu, dia mau minumnya sedikit-sedikit, nggak mau langsung gitu. Mungkin rasanya aneh kali ya. Tapi nggak apa-apa lah ya. Dengan sabar ditunggu sedikit-sedikit. Makasih banyak ya teman-teman yang sudah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video. Bye bye.